agus na casadioga agus tá luthar mhóraid bhain a bhean seo séimtíomh agus a ceoldíomh ar íochultúra na bliana 2000 agus a 23. Agus cégur ócaid galata pan seo is le brónacha tam mar taisag bhiliginis chorú róna bucht macaí níos luaithe inniu. Agus seanchara linne agus seanchara lena casadioga a bhíon rónan. Agus na cymni parson ta tugam sar na leir daoine ag an iireachtas agus chur seo óna dúirí baga a láthair. Agus leir an fáin sin san óstan agus na scaftí háartar agus ceoltúirí seanós agus fiddleirí agus bíbarí agus buici genú step agus ahan chéanal aglah galige agus an éid atmosfér iontach agus an seo galige. Bei can na buicfuintí an iireachtasteán seo bhíige. Ach chomáile sin ar ná a bhín ceircail cracailte gan an cabra cracailte agus minic a bhí Virginia Hosa sin isidentá agus bhí grúpi, bhí rock grúpi agus bhí rap grúpi agus bhí scoilgan sin uair bhhaine agus bhí grúpa aige ó tíir na mascach agus iad a ceol a mascais. Agus a dóide bhí Virginia sin uair bhhain bhfuil coplúir agus ó bhí go maidín agin. So is caiidir mention ar rónan agus tá muid cóchraoladh bhfuil sin ní bhhain. Gur míle mai cóchraoladh. Tugann na hóra le ceolmid nuair a bhí midin sin ag an ceircail cracailte bhí an bheithin fearhhata agus trádaí muidir digna sin.
Caint roiile ar an eile an fiúsin tíre, moldú an leanamh. Agus tá leaganach ar fótcaí dóir an páran seo, agus seo leagan formidinin ran na first. Is you ready? Okay, dan moet je gewoon oude en leon is friedweesig, agus ries o chanter ran de first je geschied door. Sinchen, agus friedweesig. Or
Ceoil faoi bhreá. Ceoil faoi bhreá, agus siamh na fucking impact granna ag ceoil faoi bhreá. Má fásan tún seisiúlar tú bheits a píine. Ní me ha píniu, mar beidh tú siar bhán na gine go méid sin amhránaíochta agus tú bíomh eile bheith gan. Agus má fásan tún tailiúr tú bheith a píniu. Agus má fásan tún fiadar tú bheith a píniu. Mar beidh tú de hí go méid sin amhránaíochta is siar bhán na gine agus bíomh eile bheith gan. Beidh tú siúd na neor. So pásan píbre tá sé bheith. Mar smíle bar de mise agus ceoil bin mo fibre. Now, the má matú casid in seo, an bach seo bhí na gan faoh, the boss a bach na duine dan na buig seo, yes, I would a sirí sin. Sin go man is fear as le is a fiadar. Ceoil fibre. Nis. There's an Share on the great
rua ó agus rinne mahar agus mé jahar óran agus sé an Casteóra na Casteóra léir taide an bailachan na Goodman agus fuair an siún seo an maidir rua sa bailachan. I mean tá ólas baithir an maidir rua. Hí me beidir go geola Martina dúine ní slóide. Tá Martina gal bhla chu nach chola chumta. Ach nó tá leagan seo leagan ó Goodman. Tá an cuireadh seo mar garta de fósú géirí a chuinte bhhailí bhhail a choir. Cuireadh agus a bhhaile. Nóra bheith cruachta léir. Right? Come to job. Well, Pidgel Ella than Aran na time bar to the door, agus
Why much legan chlána, legan chlána, Scar bhreá is a gáanta, agus cling muid a óla muid hain, agus spin sa bhíon char. So go muid of something. Agus bhí mé tuas an áchlan a mídóir an nólaise caite, agus bhí scar bhreá bhfuil sin, bhí de ceoil sin, chuige bliana ar a bhád, agus an album taú sin chuige bliana ó sinnéisinas ar ggóir sin scar bhreá, agus an tóran seo ar an album. Agus bhí a gcónaí mascí mar híl me gcónaí gur áran ó chorcaigh bhíine bhíon, tan bráid ceiliúradh. Ní raibh Ceoil na rééis an Uinchas, Jim bala déta se vestí ar album scar bhreá agus ahan óran ar an na firste, agus bhí siad an níhi sin groisiid ar sire, bhí sé thuasa a deach Mickey Chéanní Néal an scéalaí ar ríotáirí, agus bhí siad a ceoil na háirann seo ligar an na firste, agus bhí duine bhhainn sin sa teach ó chorcaigh agus bhún seisiún an tóran seo dófa. So saoil na bliana 1968 agus méallar sin chuirse ar an album. So buineann an taulan na chorcaigh ní an na firste. Agus báling an táin seo chuir an amos agus fosta smuoinú phríomhoifig so bhín mar a cnéile hí san dóir a gcarcha seo agus a géisteach agus máma si a go gohain sa. Know
Then you be here wide in Alamirio. When my hand to she's getting here, egg, Meán Gael Linn. Higlat bad Sabbath, agus tuition go goal to. Agus when we didn't share a goal of a minute, agus Ilan Galanta, that teaching, and you think in the Gonian and the package of the reach, agus higlat picnicking and sporting type of the sea. Agus you haven't share a couple of moments you call a shot and where Sabbath go goal. Mr. River Ilan Hurry. Scéal ar fád. Higlat baidal ó chéan man bhíc na higlat baidal ó ché mar rórtaí. Sin go dom sin an tar, sin aim an waid, a histeach go toirí. Now, sin scéal ar fád mar dúirt mar sin bhfuil 9,000 na 10,000 ó ché mar rórtaí go dtí an Harry. Agus bhfuil mar seacht sin na ceiliúradh agus ahanúir bhfuil si tear a bhaid sin. You met chain. Agus bhí mar crow haar, fiú wedge, na póne wedge, a bhí there. Agus bhí mar dean bhogil gogaí go agus ní roistear ó fléise nar haid me toirí sin scéal eile. Mar bhí sé seo lom, agus bhfuil me seasafób, agus bhí me ceoil agus do córa le muintir Ilan Harry. Agus bhí sin íta. But bhfuil mar ais bóirí na smaointe. Agus harta tríthe bliana hen, bhí mu sé seach go toirí le mo chuid dearach a héin. Bhí sé glí fian. So bhí seach go toirí sin a pub bísna bhí anad pobl an sin. Agus bhí me déanam géit, so mén suasar sin leis dé dhéanamh agus chu me suasar a héinte go thug sin ó duine bíon. So mé rás go dtíon tear ó muid fanart. Mé suasar a dóide sin ó duine bíon, so mé rás go dtíon tear ó muid fanart. Bhí banna tíle, na bhí Jeffrey bí hartnian. Sin Jeffrey le gotarmh, fan go bhheicean na daoine gal thar a bhreid a tíid, tí tú mána neag na buiciáil agus sin éag le tíad a deanam suas. Agus dáilmin sin híad a maidin as na buiciáil suas. So málinn agus leanmin suas tíad, agus bhfuil muidir lig suas go dtí in enad fphobal seos. Thosaíonn cracks and chóras and ceoil agus rúla búla agus bhí ahanad a gáil sin a líon sin. Agus bhín ní rópapa go bhí na chaní seo a gacu agus is stacail just go dtí buirtaí. But it's gotta be anyway, agus bhín sagart an sin, par a péicin na bhíon na gnám, agus bhí sé híos a chóir, agus bhí catla daoine agus bhí anad go breid. Bhí sé gealúna gal na bhada, agus ionta geal. Agus just trú me sead aras a tí, agus tú banna tílam. Well, tá dé moment tú go bhinis go mééis sé gal ar afran. So, hoppa me tarp, you hí me síos, me straight back, siúslinn go dtí teach phobal, a bhí trastan bhailí ó an pobal. Bhí geartain just fanart an pobal. A duna chuir me seagadtí an afran, bhí ahalan a bhíon sin an dtíú sin na híon nachlum, is na síchan nachlum, agus an tar péicín hús an alta. So, sin scéal for the Beidh enemy. Nisam dear the Beidh enemy, but we should go ton pull anyway, and the enemy go ton pull, but the other the way. So Beidh enemy, Jimmy go goal, against Beidh enemy, Jimmy go tarry. So, Nish, try to King Lacy will show him.
sin tíir agus a méidir le ceol Linn, be? Yeah. Agus caiisi bhfuil ceol Linn an na focail rógus bheith in arama. Maidin Kedinne na Saidir Tréke sin ó an eile atar an album sin na Scarplay agus ó an ionta caiilú ón fiú sin tíre ar an na first agus si an bhfuil riad a bheith gáil.
Nis áir an na bíagain ó Beidh chun mar go fáil, so caiimiis runneart dhéanamh, so sin imid cáimid pegaí le mó. Bhil sin cearc go bhí catú sin íod. Pegging little more. This is a bit beach a bit, but so come over Peggy mentioned a doyle fad and van doyle fad be peg agus couch agus beach. Agus like Kathleen and we should net from the Mary Barbara agus Kathleen agus Red agus Ahan agus Merchant Meadow. But anyway, Peggy and Van Biesha Cooley, they're custom of this. Peggy literature. Peggy literature. She taking lecture more.
pecking book beag of phone nation. Or what are we doing? The kiss of death. I'll back you back again. Tune. Oh yeah, there you go. How much part of bhreá this year? Which Musical chairs. musical chairs. Bhreá bags the well. Sure, bad.
chéad réomhhaí an terras go ferste. Agus sílan gur hátar ó sé tam fadulhain. Hátar níidir níthe searpa. Ní me cinse go homlan. Agus is go bhfuil bhain sin agus bhí oscailt effigiil an aircht a bhí gáil agus bhí scafte mór lethir agus lór ran an aircht agus bhí coppla óráid ionta inspiraidú. Agus an sin chuoi Albert Fay gan an geographer anam hasas was scóra plúla agus bhí scafteún hala siúmar sa City Hall a bhí se bhíon hala lein go doras na bíní agus seáil se chuoi meisteach dethar réir agus seáil ahanana leis agus bhí nócaid inspiraidú le fád. So nis ní bheith seach inspiraidú le nuair seo, but na mi gáil seáil ní bhidis. Nis chuoi meisteach dethar réir agus dír me cartir van na lada. Dúir sí don, ní bhí tú deor, bhí leat bhfuil na bhile. Sí raid, na dúir sí.
míle de chairde, bhí míle sailog agus éiriúil agus sailog eile be agus míle saracha be agus chéile bhí míle, chéile bhí siú míle agus ife. Ok, with the ré, nóra bag. Agus o'n pibra agus a bhailion, bhí go na gáirú be. Is chisn désan bhfuil nóra dí. Maar de vrienden dat je al doen, agus inistinn for dúda. So this a chun aran seanna sa Ceoil ó hir chonal cos le ach chuid is mód an thair in art. Leagan dimric mo héal a bríide Ceoil na teisio go minic agus siadam gur an fearste chun maiid atá agus cos le achan ar an eile sa tír tá míle leagan an aran seo mai brinne cean na thair an bhóra seanos atá ógan. So chun íart déanamh seo Ceoil. Níl so go me tionlachan ó gan So das Janel sanait na willem sele masjes a filchind agus greg o dogtí a bhren a crin is gebrach ní higlam a sénu Happy Barbara Lee na halle gírir madrin la greinne Is a gricho masju le elten al is a kiel mar gletsen neigef. Wa jevrinjal vi les ni charamo chanjal ge jega herne. Bij een stijvi arom rogardes boklis ni aring koli wa hedi. Shefa mohar shaka chlag olam sun at naglin in de skille. Is go marlum tommel de last de chéine na restach den jaar den jerin. Is troi gan mis is mo flanten in is tief her te walle choerene. Fui vel na binne gesprochen a finne na fechent lingus er selle. Is ma dien bia ma machnu ka, what is a masjes a main way.
Is nar bhíbin magna chíb amach is tamín gan bacal hen le. Ní bregad jarams ní héna mar bhaine go héic go bhfuilam an rá le. Paineart na bhectar go leor a cheatir a pár a ní hallas arú. Párí sin arams go sárí ahrú is gran a crunne go dréicid. Sé mo chrána bhfuilam sa teampall cór is mo cháirt a pilú go chraoladh. Go maith. Okay, in the Kindle and Parachir. Showed down the Marchina Jiran, Parachir, agus Rish really clocker snark from me door, agus Wahima Kupata on Alp Ahio, agus Sitain for a coalition, the Cars Coalition, Julie Fowlis, agus Eamon Drury, agus Zoe Conway, agus John McIntyre, agus and she job be the just stuff. So problem I guess I just area of the Spanish show. Turn up here. Roll
sin dain le seanúradh na scríban dain sin. Agus scriban an leor leis te ar a bais goúge sin leor le daintí ceannaí riordan. Agus lehhain, díirna sé ar maithar hain seanna passaide ceoil a chur le leis an dain seo. Agus bhí maithar gcónaí gáil a ceoil agus scribble le manuscript. Agus chuir me sé ceoil lei sin agus Harta fi bombit in the Asian has rashin was which I called Kurgum the shop, Jiggin into the shop. Agus Ilmishkorshi Tamai, Agus Shin couple of years in ish, but Sean over anyway. Called Kulthi, called a Marhain Shan Passage, and now the focal la Shan or See. Show
Tugann le bhhaile ní cheoil salabríochta min siar ban in bhfuil agus rud is sim fud a seánna ríis i cheolchrum cearna sin ros gar a bré ceoln cheol sin an tarlan seo. Agus bhí sé rólas doginine, bud ní roscinn cadas danig sé. Agus is ahar iadónan, dúir si am níhi sin, gur ahar iadónan, an ahar iadónan a chum an súan trí seo an na fáistí. Tríanna, mréad, Míhal agus an ceardaine an conal. So, gan siarbailin bhfuil dú, banas na mólach. Bertse má ggólainn agus go deithnar sa chléomhan agus fie ar a chuda násta. Is déanam na focail ar os a gada. Ní mín focail a bíród, but Martina gins na focail a réictú níos sin sin cléirlas is má chóir. Agus just tríse eile mágfuil antainna caiinean. I géistear in hall, agus déir sír a hall sa rank na bhain céile mréad. Is minic a bhí, bhís cónaí antainna caiileanna acalainne agus tíime bag na gachtóna ar afran. But tá ar me Antainne go a bain soltas an ceolchurm seo ag Oíche Chultúir Gael Linn. Seo súil trí hiúí. Súil trí hiúí, be? is Patrick McPearish come focal in Orange agus noia is cymryd o hiol Jackie bag le Ronan agus yn scafftilig agus yn jarw yn agor am hiol hen yn I dor na blianta sin o hyn.
So, mar dúir beidh túsach le Rónach ach Rónan rinne sé an sin den teangaí agus den cultúr agus ní just sna Gaeltachtaí gur ar fud na tíre agus heasta gom gur an rud smó bhí dúlagan na Amhráin agus ba chola go rock na rud a bí go fadas gur sin éilig. So seáil sé seolm go minic agus so cruithimid le óróis do bhhail agus smíine muidir Róna an le Rónach. Angela, Martina, agus Cormina Michael.